y Gwasanaeth Iechyd Cenedlaethol, yr NHS. Mae'n annwyl iawn i bobl Cymru, ond mae'n achosi dadla a chwino di-ben draw. Richard Parks ydw i, nes i chwarae rygbi dros Gymru. Ond un diwrnod, newidiodd bopeth. Ges i anaf difrifol a gorfod stopio chwarae. Mae popeth amdano fi, pob copa dwi wedi dringo, mae popeth yn deillio o'r diwrnod hwnnw. Ydy'r un peth yn wir am hanes ein cenedl ni. Oes eiliadau allweddol wnaeth ffurfio ein Cymru ni. Dwi'n dysgu i siarad Cymraeg. Braint ac antur mwyaf fy mywyd ydy ecsblorio yn hanes ni, yn ein hen iaith ni. Dyma 24 awr Newidiodd Gymru. Diwedd yr ail ryfel byd, mae'r milwyr yn dychwelyd i'w cartrefi, lle mae miliynau o deuluoedd yn byw mewn amgylchiadau digon llwm. Y 1945 felly, dyma'r bobl yn troi eu cefnau ar Winston Churchill a'r toriaid. Mae'r blaid Lafur yn ennill yr etholiad, wrth addo, tai gwell, cymorth i'r diwaith ac i gymryd y pyllau glo a'r diwydiant dir oddi wrth ddwylo preifat i berchnogaeth y bobl. Mae'n fuddugoliaeth ysgubol ac yn fuddugoliaeth i rai o hen werthoedd llefydd fel Tredigau. Undod y stryd, y capal, a'r côr, a'r co-op, a'r pwll. Ac mae un dyn o'r maes glo yn benderfynol o wthio am un newid pwysig arall. Ac fel gweinidog yn y llywodraeth newydd, mae gyda fe'r pŵer i wneud hynny. Un o hoelyn 8 y blaid Lafur oedd Aneurin Bevan, neu Bevan. Roedd nai wedi gadael yr ysgol yn 13 blwydd oed i weithio yn y pwll yn Tredigau. Tra'n gweithio yn y pwll, wnaeth ei drefnu cynllun newid dyfeisgar i roi gofal meddygol am ddim i weithwyr y pwllau glo. Cynllun oedd yn cael ei ariannu gan geiniogau'r gweithwyr eu hunain. Dyma'r cynllun. Mae'r Gwasanaeth Iechyd wedi seilio arni. Fel gweinidog dros iechyd, mae Bevan am drin Prydain cyfn fel oedd yn drin Tredigau. Roedd Aneurin Bevan yn benderfynol bod rhaid i'r NHS fod am ddim ac ar gael i bawb. Roedd llawer o bobl gan gynnwys meddygon yn erbyn y syniad, ond roedd nai yn styfnig, angerddol ac yn negodi'n glyfar. Mae'n anodd dychmygu ein gwlad heb y Gwasanaeth Iechyd. Gweledigaeth nai oedd triniaeth meddygol safonol i bawb heb orfod poeni am dalu. Oes, mae angen mwy o arian a threfn ar y Gwasanaeth Iechyd o hyd. Ond cofiwch sut oedd pethau cyn, y 5 o Orffennaf 1948. I'm proud about the National Health Service. It's a piece of real socialism. It's a piece of real Christianity too, you know. I refuse to accept the principle that the National Health Service should be paid by contributions. I refuse to accept that. I refuse to accept it because I thought it was nonsense. If you hadn't fully paid up, you couldn't have a second-class operation because your card wasn't full of stamps, could you?